Cek program terapi. Saya telah melakukan tindakan cek program terapi bahwa benar pasien yang bernama Nyonya N perlu dilakukan tindakan fisioterapi dada, nafas dalam, dan batuk efektif. Saya sudah siap menyiapkan alat dan saya sudah siap melakukan tindakan. Menutup tirai. Mencuci tangan. Mendekatkan alat. Selamat pagi Bu. Pagi. Dengan Ibu siapa? Perkenalkan, saya perawat Julia yang akan berjaga pada pagi hari ini pada pukul 8 sampai pukul 2 siang nanti. Adapun maksud kedatangan saya kemari untuk melakukan tindakan fisioterapi dada kepada Ibu dan mengajarkan nafas dalam. Adapun tujuannya untuk mengeluarkan
silakan tunggu Ibu ya Bu. Ibu dapat tarik nafas, tahan, hembuskan ya Bu ya. Bisa semangat Ibu. Kita mulai ya Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan Bu. Tarik nafas, tahan, hembuskan Bu. Sudah ya Bu ya. Untuk selanjutnya Ibu dapat melakukan tarik nafas, tahan, hembuskan dan mengeluarkan sisa ya Bu ya. Ini tempat untuk geraknya Bu. Ini air hangat ya gunanya untuk melonggarkan ya Bu ya. Maaf ya Bu ya. Bu, dapat kita mulai ya Bu ya. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan Bu. Bahaknya warna kuning kehijauan ya Bu ya. Ayo ya Bu. Minum dulu. Maaf ya Bu ya. Bu, ini saya sudah selesai melakukan tindakan. Saya izin melakukan ini dulu ya Bu ya. Izin. Bu, saya posisikan kembali ya. Bu, ini saya periksa kembali parunya ya Bu ya. Apakah masih ada dahaknya atau tidak? Maaf ya. Untuk dahaknya sudah keluar ya Bu ya. Saya izin untuk pencucian dan memegang tirai ya Bu ya. Bu, saya sudah selesai melakukan tindakan. Apa yang Ibu rasakan? Lebih lega dan lebih nyaman. Untuk dahaknya tadi berwarna kuning kehijauan ya Bu ya. Untuk rencana tindak lanjutnya nanti, jika Ibu memerlukan bantuan, silakan hubungi saya atau perawat lainnya yang berada di ruang jaga ya Bu ya. Atas kerjasamanya, saya mohon maaf dan terima kasih. Selamat siang Bu. Mencatat pada lembar kerja keperawatan pada hari Kamis tanggal 10 September tahun 2020 telah dilakukan tindakan fisioterapi dada dan nafas dalam dan batuk efektif kepada Nyonya N dengan respon subjektif pasien mengatakan lebih nyaman. Dengan respon objektif pasien telah dilakukan tindakan fisioterapi dada dengan batuk berdahak, dahak berwarna kuning kehijauan. Tanda tangan Hilda Marlina Febrianti. Terima kasih.